ngo ari ku mwana w'umuntu wewe naho akika umusaya naho afise. Yesu ashimwe. Amen. Cawe yumvira naciye nibaza ati mbega Yesu yajya kwa se na nyina, nimba ari se na nyina nyine ntabi, yajya kwa Mariya na Yosefu kangahe? Yesu ni kangahe Mariya yacumba ubugari cyangwa agateka icapati akabwira Yesu ati kari umuhungu wanje ngwino dusangire? Haleluya. Amen. Bivuze ngo Mariya yari yaratimvye, Yosefu yari yaravyemeye, aravuga ati nta bundi buhinga uyu mwana n'ubundi naho twamurose ukuntu yaje nyene urumva natwe nta ruhara runini tubifitsemo. Hari n'igihe yabazimira bakamuhinga iminsi nk'itatu bataziniye, arakiri n'umwana mutonya w'imyaka 12. Amaze gukura ho bari bazi ko ari ingenzi yama ku muhanda yama kwibarabara. Yesu ashimwe. Amen. Naje kuraba mama mu minsi arambwira ati nigitangaza kubona umuhungu wanje imyaka n'imyaka iheze. Haleluya. Atambona nibaza ati vyangendeye gute aho nagikumbura, aho gukumbura abavyeyi, gukumbura mama, ngakumbura kuja mwivuga butumwa za Rwanda, ngakumbura kuja mwivuga butumwa ahandi mu bice bitandukanye. Kubera iki? Imana yarakoze akana. Imana ishimwe cyane. Amen. Hari umuririmbyi yavuze ngo namba ngo nuncure winkamba ngo zimvemo ngo hama ngo ucungira ngo igikoresho cyawe. Bwana ziviwe. Amen. Uyu munsi urazi imyaka mfise imyaka mike, mfise 34. Ngabo kandi no kurongora navyo nyene numva umengo biracyari kure gose. Haleluya. Uretse ko ndi umusore asa n'uburambiwe, ariko kandi ndumva kumenga Imana ntirambwira ati genda barurongora ugere mariage. Bwana sifiwe. Amen. Mugamba mbonye avuga ati umuhungu wanje yarumbiranye abandi, petit frère afise abana 4, petit frère afise abana 2, grand frère afise 4. Nanje ndaho gusa ndi evangeliste, mutumishi wa Mungu. Haleluya. Ngenda na Biblia. Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Bakavuga yuko umengo narahushije inzira. Haleluya. Ndi muri Kenya umuapotre umwe yadushingiye nayo ubuzima bwiwe narajorewe. Wewe yaragiye imyaka irahera ku buryo ni wowe namwirukana. Baramuca. Wewe wararumbiranye genda wimenye. Mugabo yatubwira yari mwarimu yari yaje kutwigisha ku ishuri. Aratubwira ngo uyu munsi nije ndiko ndafasha umuryango bose baranyunamira. Nawo abandi basuzugura mu gihe cyaheze. Ubu nije basiga abana ko ndi mukuru w'umuryango ndahageze makapareva. Ati Imana yampaye akamodokari kanje. Imana ikinkubita ku mugore wanje mwiza. Ati rero iyi nzu narayirose. Imana yaranyubaka isengero ubu sigaye mfise isengero. Bwana sifiwe. Ati munsi ndi umukozi w'Imana mfise ahantu nta. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Ariko byose urumva ko biva ahantu kure. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu murinzi yacevuga ngo biva mu gusenga. Biva mu gusenga. Birondere ndabirondere ivy'Imana birarondegwa. Birondere ndabirondere ivy'Imana birarondegwa. Bibiliya muzitore dusome Abaroma igice cya 12. Fise Bibiliya y'igiswahili murumva yuko nahora kurasa hariya mu gihugu cy'abaswahili. Urumva rero ndacyagenda na Bibiliya, ndacyagenda n'inkoho zamuka hariya. Bwana sifiwe. Ariko nyene Imana ni nziza. Haleluya. Kandi akwipfurije nawe gufata amahanga ntiwiyumvire kuri uwo ngaha gusa. Yesu ashimwe. Amen. Areka amaso yawe ashobore kuzamuka ubone kure kujyo pastori wawe uzomutera ishema akavuga ngo narasohoye umusore afisa agaciro bitumwako. Cyo nico kintu ishengero riba rikeneye. Umuntu yoba yahabonye dusomere mu Kirundi, bibaye ngombwa ndabasomera mu Kiswahili nta kibazo. Abaroma 12. Ego umurongo wa mbere no wa kabiri. Basoma mu izina rya Yesu baratubwira ngo ubugingo bushasha. Nuko bene data ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana ngo
mutange imibiri yanyu ibe ibimazi bizima byera bihimbara Imana, niko kuyikorera kwanyu kogira ikimazi. Amen. Ni umurongo wa kabiri gusa, ni uwa mbere n'uwa kabiri wonyene. Ntimwishushanye n'iby'iki gihe, yamara muhinduke rwose mugize imitima misha, kugira ngo mumenye neza iby'Imana igomba n'ibyo byiza bishimwa bitunganye rwose. Amen. Dukomere amashyi ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Fatiye ku gakorasi karaho mwaririmbye. Haleluya. Amen. Naho nakibuka neza kavuga ibijyanye n'ukuntu Imana ikwiyereka ibintu nk'ibyo. Imana ishimwe cyane. Amen. Iteme ivuga ngo tanga ishikanwa ryawe, hama Imana ize ikwiyereke, hama Imana ikuduze. Haleluya. Amen. Biragoye. Imana yabwiye Gahini ngo mbega ni wakora neza ntuzokwemera. Haleluya. Naho Abeli wewe yari yakoze neza ataremegwa. Haleluya. Kandi Imana niyakwemera nta muntu n'umwe azovyanka. Haleluya. Ariko kugira ngo uwemegwe n'Imana, wumvise ijambo ry'Imana kuntu rivuze. Haleluya. Reka ngusomere mu Kiswahili. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, na wasihi kwa rehema zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayompendeza machoni pake na ukamilifu. Bwana sifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Hano iri jambo ririko riravuga ngo nimba ushaka, sizo umuririmbyi wo mu Rwanda ndamvuze kano kantu cyandabyibuka, nimba ushaka kugira ubwiza, ukeneye icyubahiro kabisa, ngaho nugende ubishakishe, ukora nziza udacogora. We ntiwite ku maso y'abantu, ntibagukunda, ahubwo wite ku izina nkwita, kuko ndi Imana yamuremye. Haleluya. Haleluya. Ijambo rivuga ngo uhore witoza kugira gute? Uhore witoza gukiranuka. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Uviriza ijambo riravuga ngo nuko rero bene data ngo ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange iki? Iri niryo shikanwa narindi ko ndavuga ngo tanga ishikanwa ryawe hama wemegwe n'Imana. Bwana sifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Wazi aka kantu igihe nashobora kwigishwa iki kintu, nafashe umwanzuro ndavuga ngo ndi umusore ariko kandi singiye kubaho ubuzima bw'abasore ba kino gihe. Haleluya. Ahubwo ngiye kubaho ubuzima bw'abasore ba Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Ngiye kubaho nk'aba Yohana, ngiye kubaho nk'aba Petero, ngiye gutangura kugera ikirenge mu cya Kristo, ngiye gutangura kwigisha guhagarara nk'umukozi w'Imana. Hari umusore twari turi kumwe zo mu Kirundo arambwira ngo ndafise umugenzi wanje ngo aracyari mutoya, ngo mugabo ngo akunda kumbwira ngo arimwe ariyigisha kwambara ngo nk'abavuga butumwa, ngo no gukora ibikorwa nk'ibyo avuga butumwa, ngo kuko arabyiyumvamo ko azoba umuvuga butumwa. Yesu ashimwe. Amen. Uwo rero yumva ako kantu kabaye nyene, yaragiye arirukanka yihagarika ku muhanda aho kwibarabara. Umwe arambwira ati yekereze, naho noba natunerewe bingana gute sinshobora kwihagarika ahantu nko ngaha kwibarabara. Ati nta muvuga butumwa yokora ibintu nk'ibyo. Ati naho narabawe ariko nguma ndabyigisha ingeso zabo kuntu batambuka, nimba bikora mu mupfuka bavuga butumwa. Uwo mwana aguma naba arabye muvuga butumwa arenganya avuga ati kujya niko bavuga butumwa bagiye. Bwana sifiwe. Amen.
nawe akatagenda nk'abavuga butumwa. Abonye abapastori avuga ati nahajya nzoshikayo. Abonye bagenda bariyagaza mwene ngaha kuko haraba bararose akandi. Avuga ati nanjye ndabigira guce nyine. Haleluya. Umunsi umwe nzokwisanga nicaye hehe kwenye madhabahu ahantu ku gatuti nko ngaha. Bwana asifiwe sana. Aguma byitoza, aguma byigisha. Imana ishimwe cyane. Ngo Paulo ngaha ariko aratanga kode. Arimo aratanga kode y'ubuzima bw'Imana. Arimo aratanga kode y'ugukora kw'Imana mu bantu. Arimo arigisha abantu ukuntu bobaho bakorana n'Imana. Kubera Kristo Paulo yavuze ngo kuko dukorana nayo, kuko dukorana na Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Paulo nawe arimo arakwegera abantu kugera ahantu bashobora gukorana n'Imana. Akaca ababwira ngo nuko rero bene data ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana mutange imibiri yanyu kugira ngo ibe ibimazi vyera bihimbara Imana. Imana ishimwe cyane. Nkigera ngaha ndi ngaha muri kino kibanza numvise impwemu y'amasengesho muri kino kibanza ku buryo budasanzwe. Yesu ashimwe cyane. Hano hantu hari abasenzi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ahantu hari mva ndakubwira ikintu kimwe. Ibi bintu nta myaka myinshi ndabimazemo. Ariko kandi meze nk'umuntu abimazemo imyaka myinshi. Yesu ashimwe. Hariho ahantu gera ukumva harumye, sibyo? Ukumva haragize gute? Umva hameze nyene nk'ibigatanya. Bwana asifiwe. N'ahandi hantu gera ukumva naho utasenze vraiment ukumva umengo hari bahejeje kugusenga. Bwana asifiwe. Ugahonyora ukumva ko aho hantu hashika. Yesu ashimwe. Ugasenga ukumva isengesho ryawe ririko riroroha. Bwana asifiwe. Bisobanura ko aho hantu haba hari ikintu cyitwa amavuta. Bisobanura ko aho hantu hari abantu bihaye Imana bariko barasenga Imana mwijoro no ku murango. Akipatotavaya. Hari abantu bataryama baba arimo barasenga basenga Imana. Imana ishimwe. Niyo mpamvu usanga korale izo ngaho imbere ikaririmba ikumva ibintu biroshe. Bwana asifiwe. Umuvuga butumwa kaza yagera ngaha akumva ibintu biroshe. Haleluya. Kubera hari abantu bavumbuye kano kantu ndiko ndasoma ngaha bahinyuye yuko gutanga imibiri yabo bikenewe kugira ngo bashobore guhimbara iki? Guhimbara Imana. Haleluya. Kandi kugira ngo babashe kumenya iki? Kumenya ubugombe bw'Imana. Biblia igiswahili ivuga ngo wapate kuyajua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Baca baronka kumenya ubugombe bw'Imana. Haleluya. Kubera babanje gutanga imibiri yabo kugira ngo ibe ikimazi gihimbara Imana. Imana nayo ibasanga bariko baratanga ikimazi cyabo. Bwana asifiwe. Najya ndakubwira ngo nta handi hantu Imana izogusanga aho uri kuratangira ikimazi cyabo. Bwana asifiwe sana. Niko vyagendeye Abraham. Imana yamugerageresheje akantu gato iramubwira ngo fata umwana wawe Isaka namuguha mufata ugende umunangire ku ikimazi. Haleluya. Hanyuma umukozi w'Imana wo mwisezerano rya kera Abrahamu yari afise ukwizera Imana. Afata wa mwana wiwe aramubwira ngo mwana wanje muhungu wanje ingo nkurikira hano umuganda w'inkikorera tugende utangira ikimazi wohora. Umwana wiwe aramubaza ati papa mbega ikimazi tugiye gutangira uhoraho kiriko wapi kirihe? Abrahamu yishyura umuhungu we aramubwira ngo Imana yoyo. Bwana asifiwe. Ubiriza kano kantu ngo Imana iri bwimenyero urumva Imana iri bwimenyere ikimazi ari gikuru. Bwana asifiwe. Haleluya. Irashobora iramenye ukuntu iza kubigenza. Imana ishimwe cyane. Imana aravuga ati haleluya amena kuko abana bakera barubaha ababyeyi babo. Bwana asifiwe. Abiki gihe usanga rimwe na rimwe bavangirwa. Bwana asifiwe sana. Imana aravuga ati twagiye. Baragenda. Umukozi w'Imana Abrahamu igicanira aragitegura neza. Wa mwana wiwe acaramufata aramuhambira amaguru n'amaboko. Amaze kumuhambira amaguru n'amaboko aramuterura amujyanikako. Uwo mwana urazi ikintu yakoze? Nta n'urwamo yavugije, nta n'induru yavugije, nta n'ukugira gutya ngo anakeregeze, ahubwo yarateze se wamukubita imizana araterura ajyanikako. Wumva ibyo bintu. Abrahamu agifata inkota yiwe ajya ngo akarere acumita umwana wamukere.
ijwi ry'uhoraho riramanuka riramubwira ati pa etokevaya to evaya. Haleluya. Tova ki eshanda. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hari umuntu muri kino kibanza Imana imenye ikimazi cyiwe. Sinzi ngo ninde. Haleluya. Ariko muri iki kibanza hari umuntu Imana imenye ikimazi cyiwe. Nivuga ino jambo mise numva ikimenyetso. Ariko hari umuntu muri iki kibanza sinzi ikimazi arimo aratanga cyangwa yaba yaratanze. Ariko hari umuntu arimo aritanga muri kino kibanza. Imana igiye kumugirira neza mu izina rya Yesu. Haleluya. Oh Jesus. Haleluya. Ijwi ry'uhoraho risanga Aburahamu ariko aratanga ikimazi. Haleluya. Riramubwira ngo Aburahamu mwana wanjye ngo nakubonye. Imana ishimwe cyane. Ngo umwana wawe Isaka numureke. Haleluya. Ngo numureke namaze gutegura ikimazi. Bwana sifiwe. Ayisi pato kivaya. Abrahamu anezererwa Imana. Haleluya. Aravuga ngo Mana ndagushimiye ku muhungu wanjye umukirize urupfu. Bwana sifiwe. Haleluya. Maze ijwi riramubwira ngo raba hirya mu mwakiriya Gisaka. Arabayo asangayo ikintu bitwa umwagazi w'intama. Bwana sifiwe. Amen. Abonye umwagazi w'intama ijwi riramubwira ngo gikiri ikimazi je uhoraho namaze kwitegura. Haleluya. Amen. Maze aragenda afata ya ntama araza arayibaga ayikerera kuri cya kimazi atangira ikimazi uhoraho. Maze Imana ibihejeje kuvugana na Aburahamu no gusezerana isezerano nawe kandi igihe bitazogira gute isezerano gibe bitazokwigira bishira. Haleluya. Uwo mwagazi w'intama muri mu buryo bw'ubuvugishwa cyangwa mu buryo bw'ubuhanuzi byasobanura Kristo Yesu ko ari wazotangwa mu gishingo cyacu. Twarabo gupfa, twarabo kwica, twari dupfuye twishwe n'ibicumuro byacu. Ariko Kristo niwe Imana niyo yitangiye ikimazi. Icyo kimazi yatanze umwagazi w'intama w'Imana. Yesaya umuvugishwa yabivugishijwe kenshi. Uwo mwagazi w'intama w'Imana uwo Aburahamu yabonye mu Gisaka byasigura Kristo Yesu azotangwa twe tukarokoka. Nta kindi kintu na kimwe twatanze ariko kubw'umwami twararokotse umunsi turabakizwa turabana b'Imana kandi tuzoja mu ijuru mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya. Ariko hamwe n'ibyo hari ikintu Imana idusaba. Yesu ashimwe. Ndaza nyango ndahagere kandi nyango ndahagere. Imana ishimwe. Hari ikintu Imana idusaba. Hamwe n'ibyo hari ikintu Imana idusaba. Urazi ikintu Imana idusaba? Usomye muri Yohana 15:16. Yohana 15:16 urashobora kuraba hagira umuntu andabira nimba ndiko ndavuga byo. Cumi na gatandatu. Si mwahabonye mudusomere Yohana 15:16 bavuga ngo simwebwe mwantoranije ariko ni jewe nabatoranije nabashizeho kugira ngo mugende murame imbuto kabisa kandi imbuto zanyu zigumeho kugira ngo cyo muzosaba data cyose mu izina ryanjye akibahe. Merci. Bwana sifiwe. Amen. Urumva iri jambo kuntu ryambikana n'iri jambo riri mu Baroma 12. Urumva kuntu membo ni nk'iyi costume yanje nino pa kwanda nibi nabyo ntibinajanye neza ko ntibinasa. Haleluya. Ari umufaransa aheruka kunkosora mvuze ngo ni compris atambira ati byo nibavuga compris ati bavuga compris. Bwana sifiwe. Amen. Haleluya. Ibyo bintu nibi compris. Bwana sifiwe sana. Amen. Hano mu Baroma hatubwira ngo tuzomenya ubugombe bw'Imana. Haleluya. Hariya nawe atubwira ati ni na data muzomusaba icyo mugomba cyose atagikora. Imana ishimwe cyane. Ni kuvuga ngo imigenderanire yanyu hamwe n'Imana izoba yagutse cyane. Hamwe usigara ubwira Imana ati mwaramutse ga data papa wanje muvyeyi. Imana ati mwaramutse kibondo.
uyu munsi urugendo rwanje rumeze neza ati cyane gose mwana wanje fata urugendo wigiye ati ibikorwa by'uno munsi byose n'amahoro menshi cyane ibintu bimeze neza. Haleluya. Usigara uvugana n'Imana nka kujya kwimbona nkubona. Yesu ashimwe cyane. Mose yaduze ku musozi aja kurondera Imana ishimwe cyane. Amara iminsi 40 n'amajoro 40 biriravuga neza ngo amaze kuva ku musozi abashoboye kumubona ntibyashoboka yuko bashobora kuguma barabana nawe mu maso. Ubwiza bw'uhoraho bwari bumuriko mu maso hiwe ngo haci ibibatsi. Haleluya. Uyu munsi iki ni shengero rikeneye abantu bameze batyo. Yesu ashimwe. Nimba wahora usenga rimwe senga kabiri. Imana ishimwe. Kuko uravye urabona neza ko turi mu minsi ya nyuma. Yesu ashimwe. Mu gihugu cya Kenya aho nahora ndakubwira kandi hari umugabo umukozi w'Imana bitwa ngo ni Prophet Mackenzie cyangwa umuvugishwa Mackenzie. Bwana zifiwe. Afise ishengero rinini cyane gose risumba niki. Rinini gose riri nk'abantu behenduka. Uwo mugabo yaragiye ahenda abantu. Amaze arabahenda arababwira ngo tugiye kwinjira mu kintu bitwa amasengesho. Baja mu kintu bitwa amasengesho yo kwisonzesha. Ababwira ngo aya masengesho nazohera ntabwo tuzigera tuyavamo makadupfuye. Abafisa ama Android benshi barabibowe. Yesu ashimwe. Ati aya masengesho ni ukwisonzesha makagupfa kugira ngo tugende mu ijuru. Abantu arabicarika arabigisha neza ishengero ryose ribivugira ati amen. Baca binjira mu masengesho. Hewe barasenga upfuye irimbi ryari hepfo y'ishengero. Upfuye baca baja guhamba hajya hepfo. Barasenga upfuye guhamba hajya hepfo. Barahamba abantu ibiziga by'abantu ikanisa mwemwe isiri ku musozo isiri iri kirahera uze uzungurutse ni utubona ishengero rya Kristo ikibazo ryo barifise ni utubona ishengero rya Kristo mbega rikeneye iki. Nigeze kwigisha kuri iri jambo ndi muri Kenya mbere nkiri no kwishure ntaranaje no muri stage bantumira kwigisha mu ishengero rira cyanyigisha kuri rino jambo ariko hari ahantu nza gushika ariko iri jambo nararivuze ku buryo ishengero ryose baca bapfukama hasi bararira n'abapastori bose bararira. Aho umuntu yibaza ati mbega gukorera Imana kurihe, mbega abakozi b'Imana barihe biki gihe, mbega koko turiko turakorera Imana. Baza gukorera Imana bapfunyitse ibitego nambari ibitego nambari ibitega bamwe bisengera baza gusenga mu ishengero bavuye mu marimbi kuabudu miungu niko bavyitwa mu Giswahili. Gusenga ibigirwamana gusenga basokuru kubahamagara ati we sogoko wera ari usogoko umeenda wapi sogoko unaona ate sogoko. Haleluya. Bakacabaza no mwikanisa abanyokuru bakaca biyicarira ngo baje gusenga. Ugasanga amacakubiri n'amacakune yuzuye kibaza ati no nibi nibiki. Nagukorera Imana guhari nta nutuvuta na dukenya ugira umuvuga butumwa utuvuta uratwironderera wewe nyene uricoce ya Bwana sifiwe. Amen. Uravuga ati data nyuzuza Mana nyuzuza ahantu ndumva harakamutse nyuzuza Mana nyuzuza kugira ngo uronke basi n'imbaraga zo kuvuga. Bwana sifiwe. Amen. Naririye amosozi kuri ako gatuti Imana irandirisha para kuva ngo nari te Imana irandiza kuko je sinokwiririsha ntivyo ukunda. Amaso daratemba ndiko ndasenga ndiko ndavuga ubwo butumwa bwiza Imana iranshoboza nari mazindwi zibindi mu masengesho. Imana iraziransiga sinarinzi ko yateguye naho hantu ko nzona jayo ninje mu masengesho ntazi na kimwe ariko nza kwisanga mvuye mu masengesho mpagaze kuri ako gatuti k'iryo shengero. Naririye kuri ako gatuti abapastori bose baca bugufi barapfukama barasenga. Pastor arahaguruka avuga ngo twese duce bugufi dusaba imbabazi. Aha nta numwe ashobora guhaguruka ngo yifate ku makoti ngo yegure. Twese dusenga Imana duce bugufi. Yesu nashimwe cyane. Amen. Ni Imana yankoresheje nta nuko ari na jewe nta n'uruhara nari ndabifisemwo nta nuko gwari urukundo rwishi nkundi ishengero iswida singira namba mugabo Kristo Imana yari nzigabe igira imigabo
muri Yesaya 43:13 ijambo ry'Imana avuga ngo eka ndiyo uhereye no ku munsi w'itanguriro ngo mbega ninde yogira icyarokora ngo agikure mu kuboko kwanjye ngo cyangwa icyo nkora ngo ninde yokibuza. Uko niko Imana ivuga. Haleluya. Ivyo naboneye muri Kenya byo byari biteye ubwoba kubona bene data. Nta mwanya mfise, reka nicire ku mayange nirengane. Imana ishimwe. Ikintu cyambere cyari giteye ubwoba kandi cyari kibabaje cyatumye Kenya yose ihaguruka. Maka perezida w'igihugu akava ku ntebe aho yari yicaye agahaguruka. Nico kintu cyonyene cyuwo mugabo yitwa ngo umukozi w'Imana yigisha abantu kwisondesha ngo makabapfuye. Leta ya Kenya yagiye kwirotuva isanga abantu barahonye barapfuye, ibiziga bagenda barazura, nimba ari ndeba bari yakara ntubimbaze, baca basanga abandi batarahwana, vuga ngo batarahwana, basigaranya kuka kanyuma. Abapolisi barinjira, igipolisi kiraza kiraraba gisanga umuntu ugasanga umuntu asigameze nka runo runyuze ubugufa bwa yarabaye kankara abaho abezuko. Abapolisi barababwira ati nimubanza ibyo kujya bano bantu bahembuke turabe ko boga. Ibaze wumvirize ari ikintu ushaka mwige bene data. Ndango mve ngaha kuri kano gatuti. Ariko hari ikintu ushaka mwige. Yesu ashimwe. Amen. Kandi Imana ishimwe ko abarongozi bari muri kino kibanza. Haleluya. Amen. Ibaze kwigisha umuntu kugera ahantu yizerera muri icyo kintu akizera gupfa. Leta izana ivyo kurya banka no kubirya. Ije kubatabara kugira ngo ntibapfe. Ati akira murye muhembuke babajane mu bitaro abari gukanyuma mugarura ubuzima. Bamwe baragarama baravuga ati nkeneye kuja kubona Imana heaven aho bitwa mwijuru mu Cyongereza bahitwa heaven. Ati nataka kwenda mbinguni kumsalimia Bwana Yesu. Ariko bana yanjye leta mukuru w'igihugu aravuga ati uyu muntu yayigishije bino bintu bano bantu ndamubone mu mpimba directement. Bwana zifiwe. Bace bamupfunga amakamba bamujana mu ibohero arapfungwa Makenzi baragera ba bantu bose bari mu base bamaze kubona mu bushigo Makenzi bamujanye mu gasho nabo nyene baca barabafata nabo babajana kuraba yuko bo bakuramo ivyo vyumviro bibi babateyemo ko bakwiriye gusenga kugeza bagiye kuraba Imana mu ijuru. Ivyo byace ku mateleviziyo ya Kenya bica ku Android y'amatelefone n'ubu wo kwandika izina ry'ivyo bintu akandika Makenzi wo tubona ivyo izo nkuru zose zikorotse kuri YouTube. Bwana zifiwe. Abadatunzi imwihangane twe turimo turahura n'ibintu nyene byinshi kubera dufise na bino bintu rimwe na rimwe ariko Bwana zifiwe sa. Amen. Haleluya. Amen. Chawibaza kugera aho umuntu bamwigisha bakamutahuza niyo mpamvu tubona ikintu bitwa ubuzimire nicyo Paulo yagiye nicyo Paulo atomeza kugenda aravuga mu byo yandika ngo naho bari marayika korotsa ava mu ijuru abazaniye ubutumwa bunyuranye n'ubwo twababwiye ntimuze mu mwemere nazo bari marayika akorotsa avuye mu ijuru akabazanira ubutumwa bunyuranye n'ubwo twababwiye ntimuze mu byemere. Uwo ni Paulo. Kandi Paulo avuga Kristo Yesu. Bwana sifiwe. Amen. Na hantu vyanditswe bivuga ko dukwiriye gusenga ngo tugera hano tutadupfa ngo tugende kuraba Imana. Ahubwo reka ndakubwira ikintu. Impamvu dusenga nabikubwiye. Impamvu dusenga kugira ngo Imana itwuzuze imbaraga, itwuzuze mpwemu wayo, hama tuce tubaho rya jambo duhejeje gusoma muri Yohana 15:16 kugira ngo twamire imbuto Imana. Niyo mpamvu dusenga. Yesu ashimwe. Amen. Pastor nimbarara arasenga kugira ngo Imana imushoze imuhe ubwenge imuduze mpwemu akorere wewe. Ni wazugwaye akurambike ku kiganza mpwemu yaragukize. Niyo mpamvu dusenga, niyo mpamvu twisonzesha kugira ngo Imana itwongere imbaraga tubashe kuduga imisozi kuvuga ubutumwa bwiza. Umukozi w'Imana twagenda nyambwiza ijambo rikomeye turi ku moto turimo turaza arambwira ngo umukozi w'Imana decision nafashe cyangwa imyanzuro nafashe nuko nzokorera Imana nagoresheje ikintu na kimwe abakozi b'Imana akole paleva kia atova yashanda makipaleva ati mugihe. Haleluya. Amen. Nzoba mfise agafaranga ku mupfuko ako gafaranga nzogakoresha
hama ngende icyo nzobagoza nacyo nyine nshobora kukitabagoza bambi icyo ivyonja naho njyama timugabo naho nyene urugezi Imana niyanduza nkaba ndabyishoboreye nabyo nzoba nkibagoza. Yesu ashimwe. Izo ni imbaraga z'Imana, ni bwa bushobozi bw'Imana buva mu kwiha Imana, buva mu gusenga Imana ikaguteramwo inzara n'inyota, nk'uko tubisoma muri Matayo igice cya 5 ku murongo wa 6 ngo hahirwa abafise inzara n'inyota kuko aribo bazohazwa. Ico nico gituma umuntu umubona agenda akagura ibibuni by'ibitoro bigurwa 33 agapakira mu moto atamuntu n'umwe yabimutumye, ariko ari urukundo akunda Imana, ari gukunda umurimo w'Imana, agafata moto akayatsa akagenda kuvuga ubutumwa bwiza. Yesu ashimwe. Amen. Imana ishaka abantu bayikorera bameze bene uko. Ndabivuge guko Imana ishimwe. Amen. Nagiye ku ishure ryo muri Kenya, natanze ibihumbi 900 kugira ngo nige y'amarundi, bivuze ngo natanze ibihumbi 15 vy'amakenya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Mugabo ndabibwiye abantu ko natanze ayo mahera, bavuga ati ukijuju urashobora gusesagura amahera ni waye kuyakoresha ibindi, kandi aha amapasiporo ntarimwo, naguze amapasiporo, amadeplacement yo kujayo n'ibindi byose nabikoze, ariko bakaca abantu bakavuga ati ubwo n'ubwenge buke. Nanje ngashima Imana ati ndashima Imana ko mfise ubwenge buke. Mana warakoze kungira umunyabwenge buke. Bwana sifiwe. Amen. Uko abanyabwenge buke nibusanga bari imbere. Bwana sifiwe. Mu by'Imana abanyabwenge buke nibimana ishyira hejuru ni Imana. Haleluya. Amen. Abanyabwenge bize baminuje bari hariya tubakorera. Je mu gisagara cya Bujumbura Imana yarandodesheje, aho nasengera n'abakoroneri nkababwira ati pfukama nganda gusenga. Bwana sifiwe. Kandi hanze hari pika yazemu agasanga nambaye agakoti Kristo yangiriye neza amaze iminsi ndi mu masengesho, niko ndavuga mu ndimi zitamenyekana, niko ndahishurirwa afise ingorane mu maguru yabo, niko ndahishurirwa afise ingorane mu mitima yabo, niko ndababwira ati we haguruka ndapaleva atova, nkaca mvuga ururimi rutamenyekana, akavuga ati urwo rurimi avuze nugwahe. Bwana sifiwe. Haleluya. Amen. Ma paleva ati ibi binari nkavuga bikuye he ko je atabyo nize mu gitabo Alikura hano bi. Bwana sifiwe. Akaca yumva aragugumu. Bwana sifiwe. Usome hariya mu gusubira mu byagezwe igice cyaho cya 28 ku murongo waho w'icumi wumviriza akantu gahari ndango ndandise. Bwana sifiwe. Urashobora gusoma aho wumviriza akantu gahari. Yesu ashimwe. Mirongo 28:10 wa musirikare wa mupolisi ari he nguriya mbe ntarashikaga yega wa musirikare wa Yesu wa musoda wana sifiwe. Amen. Usubira mu byageze igice 28:10 umusirikare wa Yesu wo kugwego go hejuru, enda umusirikare wa Yesu wo kugwego go hejuru. Haleluya. Reka tumuhe umwanya dusomere mu izina rya Kristo. Igice 28 umurongo w'icumi. Yasoma mu izina rya Yesu. Kandi amahanga yose hera kwicenda Uhoraho azobahagarikira ngo mubere ihanga ryera nk'uko yarahiye, ni mwitondera ibyagezwe byiwe Uhoraho Imana yanyu agendera mu nzira ziwe, kandi amahanga yose yo ku isi azobona yuko mwitiriwe izina ry'Uhoraho abatinya. Urakoze. Umvise ko kandi ngo amahanga yose yo azomenya ko witiriwe izina ry'Uhoraho agire gute agutinye. Koroneri muhuriye mu ikaburimbi ngaho hanze acunzwe, nta burofa wo muzanira, yotagufata akakuriza akagutwara muri gereza akasavuga ati mupfunge, mugabo agusange ku gatuti Imana yagutwikiriye wa mutaka wayo uri murakorera abantu, umubwira ati haguruka koroneri. Bwana sifiwe. Amen. Acha haguruka. Imana irikira vugana nawe. Bwana sifiwe. Amen. Ati Imana ivuze ukunu
ingo ngahe imbere pfukama ngaho ndagusengera kugira ngo ntapfukama acapfukama utugira uko izina rya Yesu muhurira ngaho hanze avuga ati mutumishi wa Mungu Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Amen. Imana urumva uwaririmbye aravuga ngo ndi umusirikare wa Yesu wo ku rwego rwo hejuru. Iyo tubiririmba ntabyo umenya, ariko iyo ubigezemo niho umenya ati bujya bwa bundi Imana ni Imana. Igihe narindi muri Kenya mpagaze ku gatuti ndiko ndabwiriza, niho naciye mbona rya jambo rivuga ngo aho muzogera hose muzohonyoza ikirenge zoba ndahaba. Hazoba arahari. Bwana Amen. Abantu bose bahagurutse Imana ishimwe. Natari ati ni jewe wa Murundi, ni jewe wa Muhungu ndi ngaha muri Kenya ndiko ndavuga birimo bireme. Imana umviriza nawe mutazi Igiswahili, Imana ikuvugisha ikirenge n'icyo bavuga. By'umuzungu kwishura umuzungu yahagurutse abwira abanyeshuri bose ngo umuntu avuga Igiswahili kiza ngaha ngo nujya Muhungu. Ndaseka ndavuga ati Igiswahili kiza none je nkande nakiye. Bwana zifite uyibaza umuzungu kubwira abantu bose ko ari mvuga Igiswahili kiza, harimo abakenya bari original nanje nivire ngaho za Bujumbura. Imana ishimwe. Amen. Imana yabishatse nahani itogukura nahani itokugeza ariko ibanga tanga ishikanwa ryawe, tanga umubiri wawe, emera wifatanye n'abariko barasenga, hinduka umunyamasengesho. Nta hantu na hamwe uzogera mu bijyanye n'ivy'Imana utabikuye mu gusenga. Nagira ngo ndakubwira nimba uri kuraduga imisozi uyu munsi ugenda kurondera Imana, ugenda gusenga, mu Migani 8:17 havuga ngo nkunda bankunda kandi abandondera udahumeka ngo bazombona. Nimba urimo urakora ico kintu witege ko Imana igiye kuzogukoresha ibintu bidasanzwe. Imana iraguhindura ititaye ku muryango uvamo, Imana iraguhindura ititaye ku mashure wize, Imana iraguhindura ititaye ku bushobozi wewe bufise buva muri wewe canke ititaye ku mafaranga menshi wewe bufise. Imana iragukoresha ititaye kuri bukare woba wambaye canke ikoti nziza woba wambaye. Imana narabonye ikoresha abana batoya bari imyaka mikeya cyane bansumba, Imana ikabakoresha mu mugwi munini w'abantu kuburyo nawe umwana umubona ukagira n'ubwo kavuga ati umwana yuzuye imbaraga z'Imana. Haleluya. Kumvura mukunze, kumvura mwubase, ukumva wo mubwira ati wa mwana we ingo ndagutware nukoreshereza amakostime wambare, ngure n'ibirato wambare, ufise amafaranga yawe ukibwira kuyakura mu mupfuko kubera uwo mwana asizwe n'Imana akunda gusenga. Haleluya. Amen. Dawidi ari mwishamba, Imana yamukuye mwishamba, ariko Dawidi yamari connecte n'Imana, yamari mwana asenga Imana. Haleluya. Imana ituma umuhanuzi wayo Dawidi umuhanuzi agenda mu rugo kwa se wa Dawidi, umuhanuzi aravuga ngo na nukurya ntago mwemerewe no kurya makaka kantu kabura kabonetse. Amina. Akonyene mwitwa ngo nakana gatonya ngo kagaherereze kataje nukurya ngani mu n'umusi mukuru ntuza ku. Yesu ashimwe. Amen. Akonyene ko kishe Goliath kamwicishije iki? Ibuye. Imana nihamagara abakomeye bene data, ahubwo yo iza gushoboza abo yahamagaye. Imana ishimwe cyane. Turashaka kuvyaguruka dushima Imana kubw'ijambo ry'Imana.